Психологиялық тест. Ақшаның бірін таңдаңыз. Бірінші алтын. Сіздің байлыққа жетуге деген мүмкіндіктеріңіз өте мол. Тынымсыз еңбегіңіздің арқасында үлкен жетістіктерге қол жеткізгелі тұрсыз. Осы қалпыңыздан таймаңыз. Іске сәт. Екінші тиын толық апшық. Сіз бәріне өз күшіңізбен қол жеткізуге дағдыланған адамсыз. Үлкен бақты емдену үшін тынымсыз әрекет етудесіз. Өзгелерге жоқ деген сөзді айту сіздің басты тактикаңыз. Сәттілік. Үшінші, бір бума долдыр. Жақсы жұмысыңызды жалғастырыңыз, тоқтамаңыз. Сіз өркендеудің дұрыс жолын таңдадыңыз. Бұл жол тікенді болғанымен оған тұрарлық. Сізге біраз күту керек. Сонда сіз қиындықтардың тағдырдың сыйлықтарына айналатынын көресіз. Төртінші, ақша толы әмиян. Сізде көптеген жасырын мүмкіндіктер бар. Демек, сіз әлі дұрыс басқаруды үйренбегенсіз. Табиғат сізге көптеген салаларда пайдалы болатын керемет таланттарды сыйлаған. Бірақ, сіз әлі де өз эмоцияларыңызға бағынасыз. Бірақ, тез арада жетістікке жету мүмкіндігіңізде баршылық. Ол сіздің қолыңызда, сондықтан эмоцияға ерік бермей, өз таланттарыңызды ашыңыз. Бесінші, доллар мен теңгелер. Сіз байлықтың есігін қағып тұрсыз, бірақ олар сіз үшін тұман сияқты. Уайымдамаңыз, көп ұзамай-ақ бәрі басқаша болады, себебі сіз жарқын, энергияның адамысыз, бірақ оны қажетсіз адамдармен бөліспегеніңіз жөн. Қажетсіз байланыстардан аулақ болыңыз. Өзіңізді күтіңіз, өзіңіздің қадіріңізді біліңіз. Алтыншы, алтын толы әмиян. Келер жылы сіздің үлкен табысқа қол жеткізетініңіз көрініп тұр. Тынымсыз еңбек етуді тоқтатпаңыз, осы бетіңізден тайынбаңыз. Іске сәт. Құрметті көрермен, сіз қайсы ақшаны таңдадыңыз?